Megawati Soekarnoputri, Ketua Umum PDIP, mengaku batuk-batuk hingga kena alergi debu atas kondisi polusi di Jakarta. Hal ini disampaikan Megawati dalam acara peresmian patung Bung Karno di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Rabu 23 Agustus 2023. Untuk diketahui, berdasarkan laman pengukuran kualitas udara AQR, indeks kualitas udara di DKI Jakarta tercatat berada di angka 161 atau menjadi yang paling buruk dibandingkan kota besar lainnya di seluruh dunia. Atas hal itu, Megawati pun sempat bertanya kepada Presiden Joko Widodo terkait kondisi ibu kota negara atau IKN Nusantara, apakah akan memiliki udara segar atau tidak.